Shonao jen, ai de, hi bai wa. Ara ma ka, kala khi shok ka, chi ba jen nan phung ko. Da hānghao, laga, ana chithang ya jing thor shong hi pung 9li ithum meeting pamngarumsa. Da hāng jing jena. Ai, Thaisoli pam, Thaisoli, Thaisoina Hunphun pamngarumra jiakha chiva chiva, mapamngarumpaimara. Ngatei da pamsa jiakha chiva chiva, pampai kahai. Yen, ida thākha ishi machuk fukai jihene. Ena ngathor shong chi phone sāda rāsā. Chieina ai shipai ishi khararnaobingna mamayāthura. Khararchan sākhavai maleimana da phone chithāda sāngaroklaga kupsanglu haina. Kha chili longnaobing, TNL bing, thāda shanao longbingna da, thāda sai, STO na meeting hoda khalei chi, chi kazang miyorsai, chiva chi pamkhangarum phāra ko da, phone chi sāra trai shon chieina, ida thākha ishi khararnaobingli ngasanusna da, khangasan atamli, ai da hiva hiva, shanghaosna. Shanglaga khi khararchan chi kathāda leirira, kaphaning chi kathāda leirira da shangkahaina. Chiwui chili ishi longnaobing kathānbing shangsārao, ina hivakpai thānpamhao, chithālaga kupsangkahaina. Chiwui maram, chiwui maram, vāngasok pambingna vākhangazek chiwui maram pa chi ishiwui highway convener na hāngminaoranu. Kha chili ina phaptāngasakngai pava, otshot shokda khaleili, Hungpung eina iram case wui maram kathā eina shok maningmana da hāngngai. Kajipava, Thaisowui president hina, maram hi ana shokkhangasakna kaji chi hāngkhangaina. Maram pana kathā kajiakha Cleanliness Day wui aming singlaga, ming phokhuilaga, kha khanili rot marat khangasak, ashee tāngasak kahai hi iwui shong eina awunga kasāda ali hiva hiva kathākha action khuimilu kaji chi government shong eina, higher authority shong eina kathākha action khuimilu, khuikhangai chi khuilaga ali action chi permilu kaji chi hāngngai, ningshilāka. Ningshire, Ukhrul District Working Journalist Association wui President thāda, thānda hithāda, thāntup ishina, program semtharan rākhamiwui vang, ina chida. Arui ishi, mashokrang kachaoli ishi correspondent sākahai ishi awungana tharsa hāngmira. Otshot chi kathāda rāshokra kaji chi ina. Mai. Hungpung pashina social media li makhanganingning kachungkha yaodalei. Rimeithuida chipa chi thāda tharmingai. Arui Hungpung eina Hungpungwui case leidalei kaji Tangkhul katongana katheina. Case hi arui mathālangai, arui chili initial case sāra maningphungmana, government ashiva defendant sākasāda kharāna. Arui hiwui otshot hili Hungpungna Gandhi Jayanti 2nd October wui aming singlaga sāda khalei ashiwui intention hiva ithum ka, yarui saikorana katheina. Chiwuikida khare kumkum ithum zatna kharā, ithum convention peksa khare di sārāching kaji ta ashina paper li kapidalei. Hi zingkum khani shimang sāda chili ishi HKL na, chi makhangi, nashina sāda khalei kaji chi HKL na ngahānkakā akha khani leipapamei. Chiwui arung chili achon tang hithāda ashina clear sāra kahaina. Thāda pura, verdict tāmikahai thāda. Thingda sü Hungpung da kasang hi ishina chili counter sāna. Chieina hithāda sāra kaji hili ishi notification akha shokra rimeithuida. Hi, 1st October li kashokpa chi kathākhala jiakha. Hili, Hungpung arungli leida, jurisdiction leida khalei volunteer khipākha hili involve masāpaimara kaji hi sāthāsangmi. Chieina hili, hi, iramwui jurisdiction li khipākha shikha hithāda, intention khangatei eina. Mai ithumwui thāda sākhamathā kaji katongli ithum any society involve khalunu, khi khalunu ithum mayāda. Kha ashina matailāk eina jurisdiction wui maram eina thingda sü Hungpung da kasang chiwui vang, kathāda ashiwui jurisdiction makhaningli aramwui eina da hospital, district hospital haphok, thingda sü thāshunda sāra kaji pava ishina chiva mamayāmana kaji pa chi akhon shokkapai lei kho, chiwuikida ishina direct ngasungpai masāma kho. Kha rimeithuida ishina hiva district administration leidalei. Chiwuikida district administration in the 1st October li awunga kala ishi front katongana sign sālaga lairik hi misangkahai lei. Akhon shokkapai leiya, chieina hi kathākha arungli khamilu kaji hi. Hi ishina tharā eina kapir kamikahaina. Chiwui arung chili theihaokida athumla alert sāi, kala civil society kachungkha hi rot mat kapai leira kaji chi lei. Kha khaniwui rot mat kapai, ina hāngngai pava, rot mat kapai leira kaji theitheilaga khipākha shikhana hi rot mat kapai masāma kho. Ara lairik kapisang haokida, awungana kapisang haokida, table arui ithum dialogue sāsa kajiwui alung chili, mavāmara kaji, masāpaimada ishira, makhāmira dialogue va sāpamla kajiwui mungphāda khalei. Kha ithum government na hokchang haokida, ithum lairik kapisang haokida, ithum athalla jihaokida, pung 9 matānarangkha ithum ishi mati shangai. Ishi founder wui eina kala ishi secretary ita zang, yang, village secretary zangkha ithum kashangnei. Chi otshot shokda nai mangā chang chili, SP wui chamber li kapamnei. Chili DC eina ADC hi out of session leihaokida, ishiwui district administration eina SDO na represent sāko. Kala Additional SP Rinthing zangai, chiwui thili Ukhrul Post Commander Abhishek Grewal zangai, chieina chi DC na chair kasānei, SP na. Haophok hailaga kashi khalei laga Assam Rifle, 18 Assam Rifle Commandant na thāda shangāsai, thāda haophok eina mazangko. Chili kathā khalei jiakha ishili request sākasai. Road mat kapai leira, chieina khanini chi, ithum shang chili va, already ishili Wino Bazar li barricade sanglaga police pamhaisai. Ashili kali pamkhala matheithura. Ithum kashang chili thāda akha khani thāda kazat thei. Kha, hili ina hāngngai pava. Ithāda ithum ngazek ngaroklaga ashi SDO na ithumli request sākasai. Ai thāda khanini chi mazanglu, thāda cleanliness drive chiva conduct sāhaolu. Kha, thāda nashi shong eina katamnao tharāship, ashi tharāship zanghaolu, kajinei. Eina, problem chidei. Cleanliness drive hi in the name of thāda demarcation aming singlaga sāda khalei problem chinei. Chieina hiva kali kaina masāpaimara. Chieina ishiva thāda rai sāphungra, o ishi mi mob shangphungra kaji mareirāmanei. Chi ashina ishiwui jurisdiction li Hungpung thingna sāda kasang vang, ya masāpaimara chieina. Road mat kapai lei, chieina sāpaikha hiva 144 CrPC thakta chilai meuru, kala both side li aja changva mazangngasaklu. Nashi district administration na Gandhi Jayanti wui masākapai cleanliness wuili leiphungda sākajila, nashi sākapai sālu. Kha khanili va mazangngasaklu kaji chi leihaokida SDO na pāng hāngko. Kha SP wui phap katā akha khalei vang, ai thākha china mungshungmeikapra da. Thākha thakta 144 chilaihaolu, nashira, thāda ishiwui, athumva kathu kathai case matheithukida exact neutral zone or shebang dama chi matheithukida, ro kamra chi, Hungpung shong einava ithum da thi ngaphar jiao. Hi shong eina thāda arui ashina thāda sāda khaleiva thingna sā jihaokida, thāda aruiva thāda area hi, hai kaji hi, ngaphar eina ashi matakkan tākranu. Ishina thingna sā makānshangmilu kajiva hi, mobile na mashangmilu kaji hi, in principle na mayāngarok kha ithum handshake sālaga shokko. Ithumva chi government li thāda shitsanglāk eina shoknei. Whereas ithumna khayang tharan, ithumna katā tharan, hili leida khalei civil societies katonga hi, khipākha hi, chingkhavai alungli thaklāk einava khipākha marāzang. Yang, hi akhon chokpaimara mob li control sākhavai hi, khipākha picture mareimana. Katā tharan, ithum on the way, ngazek mamandri laga, hi ithum khavā chili, initiative pamrumna ithum SP offices khamongli vāzangna nai chili, Hungpung vāshili pamhaisai. Ashi shokhaisai. Ithum kashokliva, government wui, ithumwui state force liva, ashi barricade chi nurkhailaga, Namphu eina, already ishiwui area, apam sensitive area da Gandhi Chowk chili, mi aramnao, Hungpungnao hi. Ina akha hāngngai pava, press chi thālāk eina kahāngnei. Athum khamathā eina Gandhi Jayanti wui cleanliness nei jiakha, cleanliness chi khutlai masingnei. Yang, khamkhao khamui kazatnei, khaising ayo, katonga khaisinglaga, hiran khaisinglaga, open sālāk eina, chili puiyak sānei. Khutlai singlaga tai sānei. Kha athumna thāda ithumva, cleanliness mang sālaga ithum thāda yarui cleanliness sā chili ishin rākapai jiva chi, baseless. Jiva ithumva jiva, athumna kapida khalei jiva, kali kaina mungshungmana da hāngngai. Ishiva honor sāi, road mat kapai leiakha, khanini matālu kaji eina, ithumva district administration li shitsanglāk eina tākahainei. Kathā atamli ngazek kahai chi, ngatei hāng eina, government na control masārarla, ashiwui otpai success sākhavai, thāda ashili encourage sāmong mong eina. Kathāda namkhai, athumna kayākha, government na once barricade pamkhai chi namkhailala athumwui tear gas kapra, whatever, athumwui sāshap chi sāphungra dei. Khikha masārarla chingri eina athumli encourage sāthāda athumli chihotālaga road block khavai tāngsākhavai, ithum kankatā chili, Gandhi Chowk mang maningmana, azingwui, ithumwui UPI, arui Punjab Bank wui point chili, chilila khutlai singkha, khutlai naomei changa, chi atam chang chi matheimana, kha thāda khai katonga singkha, athum thāda yarunao katonga hi, volunteers thāda matheimana, khararnao thāda yarunao katonga chili pamsānei. Okay, chieina ithum, Hiva masāpai ta chieina ishi mopa hiva pao shaora. Ithum shanghang zekpava, ithum shitkasang akhapava. Chili ishiva thāda, chili masāva ishiwui vang problem rin chingri thao jina. Ishiva thāda defensive jaora ji. Ishi sākhuilākra kaji khi marim ko. Ko Hungpungva well planned. Yang, arui na kahāng jipava. Ishi chili mo shanghaokida, chili taokida, pao shaokida, ishina masāngasakngai, hili matāra jiakha taokida, ishi mob chi shanga control masāra tu he. Kha ina kahāngngaipava. Athum chili, ashina chili, volunteers mangna rāsālaga ithum volunteers li ishina ambush sāya jina yang. Okay, one point in note sāngasakngai jipava. Apam otshot taka rai kakap taka ambush sāda hi violent church na. Yang, violent church wui clarification nathumna tharan theira ashi condemnation chili da. Ashili pre advance sālaga otshot khikha mashokrangkha ashili evict rāsai. Yang, evict rākasā chi khutlai kasingbingna ashili chili ambush rākasāna yang. Chi rāpammi. Thākha hi athum shappat eina chi cleanliness drive wui kasā maningmana chi. Chiva chi note sāngasakngai te. Ashi ready ambush sālaga pamkahai te. Not only church mang maningla ashi Tip Top wui, chiwui, tiwui whereabouts katonga apamli namwui singlaga pura clearance la immigration pamkahaina. Chi Gandhi Jayanti wui cleanliness li, okathuili cleanliness kasāli, tarāshik pai namwui khutlai sing cleanliness sāya kaji leira. Ishi chieina thāda mana ishi kashang chili. Ishiva, ashi taida khiwuivang katākhala iramwui leihari, khiwuivang eina ishi tākhala matāra chili, da kashang eina, ashina chili kapkapokna. Chili kapkapok chili, ishila chili ngahānkakāna. Yang, khararchan chi china. Chieina, ashina makapok, ashina ambush masāsi je, tharan shanghaosi jeva, kala district administration akha leidalei kha, ashina chiwui athishurda khikha sāsi jeva, akhon mashokmara. Kha sāda khalei hi, sāra, rākha ishi kapra sāra jihaoda ashi ambush sāpingai sāya. Yang, kala district administration athishurda khaninina mayangaroklaga, nashila mazangsa, ishila mazangsa chili, ishi onna sāya. Ishiva, district administration khikha, 163 SS khikha awui Act 2023 wui chili, onna sāsāda, arui rāshungda, ishi chiwui area chili pheikār mazangnang, da hāngra. Kha ashi arui rāshungda, ashiva thāda chi, ashiva chili zangdalei, chi sādalei, district administration khi sāpamlira chi, achon zang question sāhaira. Chieina arui sāda khalei hi, ishiwui shong eina khikha, ishiwui shong eina khikha, matum kanda henda, kala ithumna ngazek kahai, understanding khuirā kahai, district administration khuirā kahai, ithum against eina khikha arui rāshungda masārang ko kaji hi, ithum press mangāli chi tharzari eina chi hāngkhamina. Iwui aming Timon L Shimray yang, i hi Hunphun Shanao, Ukhrul Hunphun Shanao Rongwui president na. Arui ina Ukhrul Hunphun Shanao Rongwui mithun eina, achon thang 2nd October li shokkahaiya tuishot otshot chiwui maramli hāngkhavai, ithum media wui through eina pao yaokhavai, hithāda aja Hunphun Frontier na press conference pamkhavai hotlakna hili, nathum saikorana rāzangkhamiwui vang ratruida ningshi phongshokda leiya. Nathumwui manga eina kha khaniwui tuishot otshot hi khamathā chānpao nathumna hāngkhami chiwui manga eina chingri kahaira khuirāranu kaji hi hāngngaiya. Ina hithāda hāngngaiya jiakhava, achon thang 2nd October li shokda khalei otshot chi Hunphun eina Hungpung rai kasā maningmana, rai maningmana zimiksho chi yang. Kha ngareiwui maramli arui khararnaobingna kachungkha hānghaira, iwui mangāli hāngkharebingna. Matuida khalei kala ngareiwui maramli, thariwui boundary wui maramli phaptāngai khangarok khareiwui vang eina maningkachāng otshot chi rāshokhaina. Chili sarkarna, government na mathāda mayangsangkhami chiwui vang eina zakshi khamei otshot chi rāshokhaina chi athang eina tangda ithumna khanganā kashā samphanghaira. Kala chiwui alungli ishi iram shong Ukhrul vak eina shangda khaleibing hiva, kahāng thāda athumli ngamu ngazai khavai khutrai singlaga kashang maningthu, kha ithum ot manga chi masāngasakmara da kashangwui vang eina, athumnava khutrai singlaga ngaranpingai sāo, ngaran kazakzakai sāoda, ithumwui naomayara, kala ithumwui mayarnao kachungkhali khamā sāzamihaowa yang, kap kathila zanghaowa. Chiwui vang eina ithum hi malung ringnaowa, direct eina shanaobing malung ringnā kahaina. Chiwui vang eina ithum hi, ithumwui Nao Bazar li pamsāya, kala police bingla ithumwui vang manganingmira, police bing hila yamda kahaina. Direct haiva. Chiwui vang eina ithum hi khipāli khangakao khavai maleithuda ithumwui ngachon khavai hi police maningla khipākha maleimana yang. Chiwui vang eina ithum government li vāda police bingli khangachon khuipai ithum police station li tāya. Ya, ithum police station li government li ithumwui right naomei kapngarokda khalei chi rākhammilu chi hāngpai, popai ithum athumli khangachon khuipai kapāna. Ithum athumli khari kasāmi akha thāda phuma ashaolaga athumwui ot angpon khavai kavā maningmana. Kha ithum apam chi kavā tharanli police bingna ithumli gate la shungkhamihaowa ya. Gate shungkhamhailaga ithumli mazangsakthuwa. Kala chiwui tungli yaruibing china zangkhavai kasā tharanli police bingna naomeila kapshoka ya. Naomeila kapai, chiwui vang eina ithum ayarli pamda khaleibing chi malungvāt naoda khamong chi kathak hailaga zangkahaina. Khamong chi kathak hailaga, sāhailaga kazang chitharanli, athumna kapda khalei naomei chi ithumna ngaphaikhuihaina. Laga athumna kapda khalei naomei chi ngaphaikhuihailaga, athumnava ithumli ana shichinda khalei khutrai chi, yaruili akhon mashokkhavai, makhon zākhavai ri mashichinla, athum khalattawui vang mang, safe sākhavai vang mang shichin pamkahai chiwui vang, ithumna maringphāmada ana singkasā naomei chila ngaphaikhuikahaina. Kala chiwui tungli ithum malungvāt haoda, yarui sāhaoda ara control masārarthukida, athumwui box li zangkasā naomei chila kāngpaikhuilaga ithumna phungshokkahaina. Kala chi khuilaga kashang eina ithum mahailāk eina jaora. Ithumla kashang sāra naomei 50 mashina naomei kapkasā chi makuprangsāya ya. Athum aruila phungda phut lei, ithum shangmanman, athum phungda manman leiya. Kha mahailāk eina ithumna athumwui naomei chi khuilaga, chieina shangorlaga chitharanli, athum naomei khamathā singhaira kaji akhon shaoda, Hunphun vashi naomei khamathā singhaira kaji akhon shaokida yāmkahaina. Chiwui vang eina ithumla, ithum kahāng thāda volunteers chi kānda makhorumshong ko iram, ya. Hunphun chi kānda government na hāngmikahai athishurda ithum honour sāya, chi kānda ithum makhorumshongmana. Kha chili ithumna chieina shangtanglaga, shangningphinlaga, chiwui vang eina ithumwui mayarnaobing, naongarābing chili ithum safe kasāna. Maningshi kaji chili ithumna police wui khutrai chi angpon khuilaga, akhuilaga ithumwui darkar kharewui vang makhuisāshi kaji chungmeikharda thira, ya, otshot chili chungmeikharda shokra. Kala ithum kahāng thāda athumwui chi rikhuilaga ithum shichinkhavai, ithumwui run sākhavai ari kakhui akhangpon maninglākna. Kha ithumwui purpose kharewui vang, athumna athumli mikahai duty chiwui athishurda ot makasā chiwui vang, ningyāng maungda otshot chi rāshokkahaina ya. Kala chiwui athishurda ithumna darkarwui alungli khani kathum thang shichinlaga, nathumnala shākhina, ithumna athumli misangkum pamhaowa jina ya, khutrai chi. Chieina thāda otshot shokda khalei matailāk eina, ithumna police station li azangda khalei chi akhangponna hithāya da thāda mibingna zakshi khamei akhon eina hāngda khalei tuiyār chila zakkashi eina shichinda khalei chi maringphāmada chipa chi hāngkhangai kasāna. Kala chi ithum khari kasā akhawui kasā khavā thāda, phuma kashao mi akhawui kasā khavā thāda akasā maningmana kaji pao hi thāda ngayaomi ngasakngaiya ya. Chi ithumla kharing leilāk eina shichinlaga chingkhangasakna kajipa chi, chi hāngkhangaina. Ningshi. Nalong Ukhrul Student Union. Arui KSU matangli i kachungkhava mahāngra. Kha ithum hi kachikathā mi khala kaji teomeikha ina hāngngai jina. Thaiso President li samphanglaga KSU matter hili ithum ngota chak maleimana. Kachingkhavai sāsa kaji hi first iniwui khare step na. Chithāhaokida sāda khalei ma chili matheira kaji atamna kachungkha rai pressure sāda chipa chiva, chipa chi phungroksa kaji chi ngazek kahaiwui thili, athumna ot ngaksa ila kathei lei, kachingkhavai. Lot matkhavaiwui amyung sāngasaksa jihaoda, da sākha pamlaga, athum lot mava nakla sāvai. Achi rāshungda Thaiso against li na school akhali lairik kapi sākahai maningko. School visitation khavālila, ashilila cooperation milu. Kaji chi khut iwui khamor eina hāngko. Saikora hi chingkhavai kasāna. Akhon mashokkhavai. Ithumwui katamnao long akha sālaga priority va ithumwui. Ithumwui topmost priority va katamnao welfare vangna jihaoda. Chi sāya. Aja school li vāyanglu. Hunphun Katamnao Longwui against eina lairik kayākha zatlira kaji chi principal bingwui vang hānglu china shākhin. Athumwui lairik kharattana athum kayākha mi phākha maphākhala kaji china shākhin sāra. Aja social media li yaya shoklaga kaphā sāngaida kapida khalei hi mikumo akha sālaga hāngphikra dei, hāngkashar tui dei. Situation 2nd October wui chi outcome chi ashinava avoid sākapaina. Ashi shong einava avoid sākapaina. Kha angayungva chili leihaokada shongfa khorei sāthuda aming eina khangatei agenda akha machukli sāhao, chithāhaoda athumli masākharar kaji khaleina. Da ishi Hunphunwui shong einava, ithumwuili zakkashi ningai ningkhun maleimana ko. Zakkashi lairik kapikavaila maleimana ko. Kha athum shiwui ya, thāda, hithāda, tangainala, veterinary school lila, khavai ko, waphang sāngai. Ishi shong eina, zakkashi masāngaimana kaji chi, rimeithuida chi point chi, thāda chi hāngngaina. Kachungkhala mahāngga, kakhane akhali, iva hi appeal sāngai, achonangna sāpapamei. Aja case sāda khaleili athumna government wuili nganingmilaga Khasland, ithumwui kaphungwui, tribal wui area, tribal land hi, government li mihaosei, Khasland ngasāngasakhaosei kajiva hi, hi ithumwui yurwui khararnaobingna, Tangkhulwui khararnaobingna hi theida leilaga, hiva hi mamashungna kajiva hi, hiva hi athumlila hāngram chilala hānglu. Ukhrul aja ithumna Khasland maningmana da ngararda khalei, Hunphun Ukhrulnaobingwui, Ukhrulnao ngaleimang khangarar maningko kajiva hi, iva hi hāngngai, hi Tangkhul ahuwui vang, Naga ahuwui vang, khangararna kaji hila, iva hi hāngngai, kala sāranbing chilila, ithumwui tribal area li Khasland leiphungna jiakha leisākhaoseyo, nimra. Kha maleipai phungna jiakha, iva hāngram chili hānglaga, i ngasāngasakngai, angayung, maina, angayung chi khonzangasakda khalei chi hina ngasāhaokada, hiva, pangshap leida hi, hi khayang sangmilu, hi mikyan kazangmilu chi, iva hi appeal sāngai, ningshina. Thāda press conference, media fraternity na, thāda rungkhamili, thāda ithumli opportunity khami vang ningshilāka, ithum khayāshik pai, Hunphunwui mangāli, khararnao sang saikora mangāli, ina tuikhur akha khani mang hāngngai. Well, Manipur wui, case number 75 wui North East of 1922-23 chiwui, LL Peter na shokkahaiwui case chili base sālaga ina teonga hāngngai. Hithāda case number hithāda order tāmikahai alungli clarity makhalei akha, atang kaikhana hāngngai maisang. 41 and half milestone and 42. Chiwui alungli hili Khasland neutral zone kaji chi case sāramamānlaga, chiwui clarity makhalei vang eina, aja khakhani khongzang. Hungbu mana Ukhrul hi ngararang khotnoki acharkha khongraini. Khongrainao sāda mashit ngokra kaina. Mai time to time acharkha rai sāja rei kajipa chi shai. Kha ara okathui reikasā alungli, shongza khangkhui alungli, ithum hungbu mana Ukhrul hi masunhaina. Kha hili apprehension akha khaleipawa, at the end of 20th century atamli, Mini Secretariat apam hi area hi chungkha khaleili chi horticultural farm sāsā chi government li donate sālaga Ukhrulna donate sāna. Kha hili developmental program chungkha singkha atam tharan chili, Hungpungna encroach sākasā eina Ukhrulna shanglaga shim chi dismantle sangsāmi. Chi atam tharan chili, initiative chili, khikha ngamangrokka, ishong ishong pamlaga, lungkui herlongka, ishiwui, unfortunately, ishiwui naoshinao akhali, under age leisā naoshinao akhali, kazaina phalmika, arui rinmiya, shimrari, khaisangli kazaina tommi, rungmihaira lei. Kha chi, that took place near Mini Secretariat ko. Chieina DC na rākhamo jiya, DC aming rimai kha, I still remember. Chieina ithum mini secretariat li kālaga, DC chamber li kālaga, talk kākhuiya. Kha ithum hāng, bai hāng. Ara khaleilaga, rāmamān, rāmamānlaga. Aja ara, chung hāngngaira, I'm not going to repeat anymore. Kha, ila case shoklaga, zatmamānda khalei atam tharanli, ishi Hunphun shongna hānghaowa. Ishiwui, Hunphunwui constitution, Ukhrul constitution wui, chapter 13 wui, article 31 wui clause 2 li, khawui lam thari, mashun khongnai, kha longnao, kachidana, rākhangapai external cases matter li hangari ngarenda Ukhrul Hunphun Executive Council na makhok khami. Ara hiwui cases saikora hi Hunphun Executive Council, Ukhrul Hunphun Executive Council na sāra jikahaina. Well, atam hitharanli, ishina hi case hi kathāda khuikāshikhala, akha hi kathāda hi case hi kupkahai sāshikhala da chukhamaja atam tharanli, Achon Thangjam, thāda Thaisona 2nd October Cleanliness Day drive sā atamli, ashina cleanliness hi higher secondary school eina tārara, Wino Bazar tārara, all right. Nima cleanliness drive da, kha ashiwui thari, Hungpung jikahai vang eina ishili hiva, ishiwui security matter li threat kasāna kaji eina, aja hi DC li petition misanglaga matāpaimana jikahai. Well, ara athang hāng latest pao, latest khikha ara move pao. DC, namne SDO, SP na ishiwui mi mati ishila hotālaga, awunga mishangpai tu chidong order. Kha Shanao Long President, ishiwui Secretary, UACC wui Secretary, kala Highway wui Convener, ashi akha kachi pa to? Ha? VA Secretary, ashi mati shanglaga negotiate sāngasā tharan chili, ashili convince sā mashangmara jina. Kha ai kaphā eina include tam, oi, ithum kaphā sāngai. Ashili makhamrar. And ashili makhamrar thura yana, ishi shang yana, ishiva, ishili kakhamrar. Ashili khamrar, ishili makhamrar. Chieina ara clash shang chieina ishili ambush sāhai. Ishi unprepared na, ishiwui tharili shangningra kajina. Not to resort any violence. Kha ishiwui thari chi ngakra. Kaja case hi sub judice sāhaira je. Nga hiwui alungli encroach sālaga, hili athumna beyond ithumwui boundary hili tāra jiakha, ithum kasāng pampaila kaji question. And very unfortunate, manglāla shimānhaira. Ara ina hāngngai pa. Hi hithāda matter hithāda mahaipaimara. Hithāklāk eina judiciary inquiry khuimilu. Case hi expedite sāmilu. Kathāda case since 1922 eina, aja eina da clarity malei, order mathāda maleimira. Ha sāi haikahai, kapāli thilu ji. Chieina case hithāklāk eina expedite sālaga. Sai ngakra. When justice is delayed, justice is denied. Aja delay sāmikahai eina aja thāda deny sākahai. Aja thāda shoknimara. Who is responsible now? Ara for the loss of two life from outside and two life from one from other village and from Hundung. Four life. Who is responsible? Hithāda hainao shonlaga more casualties. Yang, hili zakshi khamei pai. We should be all aware of it. Chieina, we don't blame anyone. But you see, who is responsible for this incident? Chi ever government na riksāngai, ina akhamang haowa. Ringphālāka, ningshilāka, other parties say like our government, federal government, whatever. Longnao khangde, Shanao Long, Tangkhul Long, kachungkhana phākhavai sāda khalei chi, ringphālāka, ningshilāka. Kha, kachangkhatta case pa hi, court case pa hi pending sākahaina. I hi once and for all order chi khaninina maintain sāhaosi je, it will be settled once for and for all kaji chi ina hāngngai, ningshilāka. Ina hithāda government shong, law and order shong hithāda pongai. Kala hi sāmiphungra kaji hi hāngngai. Khare sāda otshot kashok hili shoida khalei hi district administration wui kashoi sāhaokida hithāda pongai. Khareli SDO eina SP anili kathākva lungli khuithuimihaolu kaji hi pongai. Kakhaneli otshot shot khangasak hi Thaisawui president eina secretary ani khanina kashok khangasak sāhaokida anilila government wui shong eina kathākva lungli action khuimilu kaji hi pongai. Kakathumli otshot chili sāzakahaibing hospital li ngahāda khaleibing chili government wui shong eina yangsanranbing chi yangsangmilu kaji hi pongai. Khamateli thikahaiya 62wui apreiva khanili government wui shong eina government job akha sāsangmiphalungra kaji hi hāngngai. Kaphangāli government wui law and order na tāmikahai 1922 L L Peter, L L Peter eina SDO, Tengam. Tengam. Yes, yes, anina SDO. Mashun chi, mashun tākahaiwui, tāmikahai chiwui lairik chi Tangkhul ahupvali phap tāmeikhavai vang, kachipāshina mashun kharar chi Tangkhul ahupvali chithei shāngasakngai. Kala katharukalina, thikahai yaron, otshot chili thikahai yaronnao akha, Hungpungpāshina, Hunphunna sāthatmikahaina da phenda khalei chi, Hunphunna maningkho kaji hi press media wui shongli awunga kasāda ina tharkhamina kaji hi hāngda khamsangsa.